ทอมเก็บไรซีคาร์บิลาเมดามายนิงกันเสกไม่ปีปังเจงปนตังลกอามีลง APHLC รัชจริยส่งเป็นกะฮมริดัมหัวใจดิสตริกสระตุมคาร์บิงลงอาสังตีกังหัวลง forest ไซเคียตุมเทคดุนลงวางเวเดKardom pini ada Abirta long pen ili sangpi marvelous strong parpi non arjuik tha Abirta ang ton pen Karbila medamaya hin pen patir pi ponsi ingdeng thom ke braisi Karbila medamai ningkan ese kamai pi dong muka krasinjak lama long kapaman pon bom tanglo Karbila medamai ningkan ese kamai pi jangmi po ni phai koira trok siar ni pen pangcheng ponsi ni phai thom ke barani an padu pon po Lason si jangmi po ni phai in koira ner ke bar ni lake lamet kuru longkam teron arani paman ponlo Jai mega teng pen adapa por longkam terona kumlina long milur methek ke kai mirapu ke pajir pon Karbila medamai tiria mai mai phu sar bari mintia long kong chunbang joy sing tok bi cherabdon si Karbila medamai alama inthur pon Bangso hut Karbila medamai tiri piamai sancho mamai Tiri mamaya tum pendang lok penangan lamet kacing hon bang pubang pietum lama kang thuralong RDP pon Bang so phi tirim chikimo por ke japon sar dhon sing terang mai phu nihang longri Karbila medamai lapen tirim ke thok sar sukur sing rongpi kuru sar lapen lamet lamchong kacing hon bang pubang pietum cherap chetodun Bang so phi lo thui kang puamai sar kam sing han sepensi mai charipon Bangso mai long MLA Dor Singh Ronghang Tirikama mai mai phumate Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiso Tirikama mai Kongchun Bang Karbiang Autonomous Council EM Lunsing Teron EM Kangbura Kiling Thongnokbe College Principal Dhananjay Narzari atumpen danglok Lamet Kachinghon Parpek atum Rongasar atum Chitong Dunrinti Halapu Arni Dilia Por hut hirbanga mai lapen klim somaratum achatai lapen hirjir ketok achapate padopot Lapen arni kang sama por lake karlitang lambudor kro amalin paman ponno. Bangso mai pialong kachetong aphai lake Karbila medamai longria mai kepen longri sirkep an chetong pon. Bangsong bong pen bang pharoi sirap ho anatung chetong dun. Aro amai trok sikep rap hong bong pen sikep rap ho an aro chetong. La song bong pen bang pharo hinira trok ke babang pubang phitum chetong dun. La pen tiria mai pen bang phoke bra hinia bang phubang phedum chetong pon la pen kyong dung lamet kaching hona rada tum chetong dum tok moka pen sem singing ti Karbiang long live kidam tanga por hut west Karbiang long pen Meghalaya hoi jesmet muthade pen ami langlong chor entry tax gate ke pridak adimalong all party hills leaders conference rat charia songatum kahumridam Karbiang long ahoy kopi kosono ne maduda klar dagalam the kachini ne ajok Karbiang Autonomous Council kachariatum Assam Sarkar pen Meghalaya Sarkaram bong give and take policy long kachedon duna joksi adimalong anta humridam ha hedet lopusi ki ongdung radatum lapen ratcharia songatum pen akoi arwak ponlo Bang sophi kedam tang jangmini phai in koi runner keberni APHLC ratcharia songa hin pen am I langlong choralong humridam si ahoy among we chedandam rinti Karbiang Autonomous Council atum kibang hai hedet abangke thangalam amat siawe lake give and take policy long ka chekroidun det ajoksi ame thangamat kache phere pensi wang hai hedet pusi bai thalang so LAC mai phu Bikram hanse pen rada thingno ningche pon Piloma give and take alam bang chedon edle ka chedon dun komarlo song throk atum hili kaman ke ordu la pen Karbiang Autonomous Council la CM MLA bang pida chedon elo MP da chedon elo piniari na tum karju ahok lam lo BOP dar nang semar lo la pen alang litum phanon gate nang semar lo chumang tum nang 3 2 1 2 ham lo alang litum people chewanga hedet chewanga henang kok lo agreement lo signature do lap ke ba la lo gadi nang tum karju lam ahok chok lo Halapu APHLC mai phujai kathar kaningje pon atengke ahoy kacherai komje phan ke theglong lepin athera dak police ke do banghini bangge thom anchot la anchot kalisi thangna dawar saita Karbiang Autonomous Council pen akira pipe
kache thora me kavya joksi generator tanili tumalong si nangke hangdun thu tangte Karbiang Autonomous Council atum generator isi anta piun idet loma pusi karju padopo la border alam dagnange theklong gal puhelo police ta amen jongjong chot jong si Assam government la pen council tum a hoksi a border ke cherai kang tung posonte dak police hang ya polo sita non ke police ta tot from bange thombak sidu che komrom la pen alang litum lan chot takalilang hang a facility ta pipe council pen government pen ke light ta pipe si nilitum phansi generator ta nang hang nun thu police tum ta athik the mo phike police tum ta ni tum pen si hile ta nang la nang hang thu rong ta the la puson se ke je plang non athe alam bin nong bangke la council ke la ke doan along leta la give and take along pidun adlo rokom la si alang litum dak wang hai hede nasi Assam sarkar atum jasmet BJP atum BD kanglim claim si inglonga khai hijan kapacharbo BD bangke ington ponangji puta jai kathar pen ningje ponthu langhem phi pen bir sing tiso Karbiang long live ahoy nang thak Adap mena hoi long nang kacharai pute kana hokdun doko lason si hojai district asoratum Karbiang long arlo nang lutpen sangti kang hupon boma pita forest sai khe tumpen ke thekdun long ledet keisi manghumi me ason non malom ahoy adu alam ki suluk sudak angbong si dolo bonta jami po ni phai ing ko runner kebarni adap keba por malom dokmuka range ke parlo sitalbari pu along Karbiang long pen hojai district along hojai district asoratum machine pen sangti ki phurbom hut Karbiang long ahoy nang luchok si sangti ke sanpon mate Karbiang long sangti ki phur adilung si phekpon long bonda bipot si forest atum kachurai komdun avidet maputa arjupon mime athe kana hokdun bom ke Karbiang long a hemarlo a hormusi dun bom lo lasila soputa Karbiang Autonomous Council pen RD pipon ra methang hormu churai komdun te mesenji tong si churai komdun de te kana hok ke methang long si kan hok dun do po jong si churai komdun de te kan hok ke methang long si kan hok dun do po lasi RD pipon ra che khang dun sonte mesenji mukarens sitol mari polong se nang purilon da sodim ke ho kapuri ke dok mukarens tum asa sang ke pipe dakhan lo la ni lid nung hello dakama jola itum Karbiang long alang tu border nang par phit si itum non dak Karbiang long sang ki se lang nang for bom lo da se la puson hut ni tum bangke nang theklong lok lo nang ka humri pen la son si Karbiang long sang ti nang ke for theklong lok lo bon me forest tum bang ko bipat se dak theklong derma isi arjume melo alang tum sil haya kam ke kachiklem nangi polo a duty hai ke alang tum ke patang ke bonda alang tum non teng te na ke humri re der son si theklong lo la si Karbiang long sang ti bangke alang tum un pon bom lo non por ke ile tum bangke machine use long le po maintenance ton ko lo bonta alang tum bangke a machine ya alang tum chibi po hoja district chibi po tame a pipe pong na nang ke thon ji bang tum Karbiang long na sin nang thon po ta se la son bulute tum akana hok tum Karbiang long asang ti Karbiang long a property si tum akana hok tum plang der lo ta se la son non son johnson nang en bom tum asang ti ke tum akana hok dun po made ki ik dun ta se me do po ta se la bang so putha department hoi tum nang tum RD pon ra nang tum un an ben la son ka chelang pon ra me thanga adim ka charai koi phanang tum bor ipon phab phuluni pendir chuna rongpi Karbiang long life Nilip MSC constituency ke parlo koila mati hawar pen kahilo kilometer truck si kep se inglong hawar long kedamtang bhara radet pk jogwan long le ko mate pharo kresir kebra nar kebaning kana phrang pen kedo kaboche inglongar lokedo rada tuma phan ason sarkar tum lamcha ke pitang alamcha chiting ne det mate rada tuma phan a phong do pigan kachong thuipon lasi rada tum ningdu kalam klangpon tanglo Digital India tomon kadomari maiti mungarong long kedo rong troka rong mate sathi rengma sing terona rong maiti mungarong biren hanse rong oglangchar mondor rong phar lapen lang prothom biren ingtia rong aphat kedam tang surihini ra ingkora hini aningkan preya chiklopen Jio network tower kimi ki somje phan chingki chingwai damlo hala sohud longle pu sing terona rong Gambura Sondro Terona long lesi hanglo
chikloi jon pen tangkasika suri ke thom chiklo jon trok sia pi pen nang pi pon ver po bu jor hada sor durba pa contractor bang longle ke palong chia phat agreement pilo mate chaklo lapen nang tum inglong ke do tum network tower ka we pen phun ka chi ki sung pen nang pa jo pon po mate hemalong ingilun pen ta phun chi ki long phor ko pusi chaklo na sola ma hoglo putin ko ma choklo me senalam lo pu son moi rong risomar la pen sarma tu methang a hem asai do piksita cherap cheto dun paksi towar ke pan pen chenglok anam cho hang dun de pin pen cherap dun lo Kardom aprangsi karbiang long life abirta kelang arad on phanda nilhin ban kardom pizir lo kardom nilimen samson tin la pen non nili nang ko humri abang ke nili constituency kapar lo kadomari mai timung arong along sinili dolo la pen nili ke non kiwang abang ke kilometer hini so si chot an bagdo la inglong ar lusi kang tuine dak ang long sinili dolo labang so kang tuine ang long labang so tawar ki pondo labang so tawar ki sompon ki chenge tuning edam tang 2022 Oktober che klub si labang so mai timung arong area phan rong pho atung phan mangke network ki pj phan labang so network tawar sompono lapen kadog be adung are mate reng marong phang chirop khanari lapen parda ladak lokhon han serong tum phan bang ke dam tang ar koi chiklu alom si tarik sirkyab lom si latum phan bang pilo setame ladak kadomori mai timung arong rong pho tum phan bang ke palom ko la tum phan ke chak bang ke nang tum phan la rong pho tum phan ta network nang pipo usi chak pon lo bonta ke dam tang ar koi chiklo ni phai sirke bar ni pen ki kadok ko ya sai ke claim patang pa misi la so network ke lo pang chenglo a network ar chok arum rong pho rong ara da tu phan ki network pipedet si hadak pen kahilo kilometer pho se ke do rong upper day grum lokhon han se rong arong aphan pirong amat piniar nianta adum het ke do tum chong hong dun na lo asi prabjin pen la rong pho rong ara da phan network pipon sirak nang ji kalite la so network ar chok chipon det noi pusi rong asar pen chenglok rong ara da tum ningduk pen ningje pon rinti Laso kisung alam Karbeng Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Bogajan LEC MLA Dr. Numal Momin Lapen Nilip MAC Pavitra Rongpiat Tuma Phanchuni report padi krim lo nang lo pupen ni tum chehok pilo ningarong pilo bota pini bangke network long le lo network buke ni tum ke achi o putani tum long le lo lasi labang so putha bangke ni li ki puji bangke la hello jong si labang so a network nangke chichak mate tawarang pipo punang ke chak ke hai MAC Pavitra Rongpi itum enili constituency IMAC lo lapen ke labangso Bukajan Ailika mate Bukajan Hawara lo MLA Dr. Numal Momin itum asar alang itum arong bang si nang tum aphan network nang pipo tawarang pipo punang chakang pan melo asanang chakang pa mi pena join ni si nitum chehok pig lo la penke nitum chonghong pig lo ka chonghong pen tawanang e lo network long pupusin tum ningarong lo tame pini bangke network long de lo post koila mati ben samson ingti Karbeng long live Nijang Karbeng long arlo bithung reng thama MAC constituency arlo Karbeng Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen pregjam kaching thura saimo ke claim ke patang pontang anason Jangmipo ni phaing coroner ke warni kangpupon Labang so kaching thura saimo kangpupon amai long Karbeng Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Mongo Singtimung MAC head singrong phar halapu board chairman atum pen kedanglok BJP asongjapi atum pen chetong dun si RD dojot pen saimo do anta pangcheng ponlo Karbeng Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ke chengsi men miji hawar long ki kim kerang pontang market shed ingpupon lo Apithu jong pen borboha pam pen majur tur ka cheleng pewar blog atwar ke tangtang sami ingpupon thulo ladet pen bidhunga rong ka cheleng ana thu pewar blog atwar sitami ingpupon thusi tumpreng higher secondary school along sitami horen terang chiki moment pen kilang mesen adon resitami ingpupon thulo Pirangke tumpen ke cepathing no pon hu CM Dr. Tuliram Ronghang pen ke thampon ki pinitowar pen ke chenglok JJM scheme pen rong thomara da phan ki chuna lang avar sai la pen tumpreng higher secondary school along horen terang chiki moment pen don ritame impupon lo
halapunon asam mala pen nijang Karbi Anglong anatuar pikasimar ponje long jongsi kumadni aron re pen bangalong le chirai pidun det pen amit hangamen kache thap bor ido kok pulote nili aron pen insai pon pameji pusi pherangke thingnolong nang pachinidun 1 crore 30 lakhs scheme pen chenglok rong thom arong asolapan don pharoge thomra don thongkep a beneficiaries tum lak langjun longpo lahaya asayang dengkang tu pen chenglok da karlidang oren terang amen pen tumpreng high secondary school long get kang pu pen chenglok akaprek asayang dengkang pu community hall kang pu laso sibini ni homosi long chengwai dongka mukam pen wikibe Karbi Anglong live tande pinia da Abirta bangke lapon sikang tonik lo domi thakme kardom